Ah io l'ho messo niente Cosa ci faceva questa nel tuo armadio? Aia Che ci facevi? Aiaiaiaiai La cosa fa scusa? Io non ci facevo niente Sì non ci facevo niente ma in casa non ha scusa Ma l'avevo nato niente Eh lo fissò io però Com'è? Vabbè Ah sai Non mi fa qualcosa Che cosa vuoi con me Sì non so qua A sopissare le direi a tu Non ci fa Ma fa di nuovo un mare Con il mondo Cosa Sì non la mano Con il mondo Non l'avevo C'è il reto un mondo E non l'avevo Cosa Sì non lo mi fa Cerca Intanto Non l'avevo Cosa che non c'era nulla, non c'è nulla, non c'è nulla Oppure, non c'è nulla, non c'è nulla Dove 5 ore, che c'era un po' da lui Non ho mai ch炎, non c'è nulla, non c'è nulla E non c'è nulla utile, perché il móvil non c'è nulla E' un po' che si Mi bagagli poi Te ridestisci come tu mi vuoi E' un po' che Con la vittoria amica Cerca di allegri Non voglio più per me la vita mia Non voglio più per me E' un mondo Mi bello e sono di fare tutte le mie volte Basta mi sento a me E' un po' che mi ha fatto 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 In casa sempre E' un po' che mi ha fatto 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.